زيد فلاون أريد أجينا سويت أن دومون داون داو ذا ورا لونتي نتاع المونديال نتاع مع توتوريال تاع واش تنين صراحة يتغالبين ديك السي قار فيها الماث كون الحنين دونك جوست بور أنيكتوت تاع واش تلاقينا بار لا بوميييار فوا سميسيا يمكن تسعة ديس دوز أون سي مون أونكل Et qui atteint la guitare et son étude, du coup, ça a resté gravé dans ma tête. Après, je me commençais à s'entacher la guitare, donc j'ai cherché, j'ai essayé à l'apprendre. Voilà, c'est juste pour la petite anecdote. Du coup, donc, la guitare, donc, de telle façon, avec un isomère, du coup, c'est pas un accordage standard. كان قازان دو ميتون بلو با دونك الحلوة كيس على خمس اون كاز كي كنز مراكد نتبع مراد دي تغني نتاعو اشو البروبليم سي كو بو لي ديبيتون سا ايت ان بو ديليكا باسكو دي تنجيزر زاثاكي فيرو ودي ساعة انا كارد نوت زاثاكي زعما انا تسخم لا كابو داكي كنا تفاق بيان سينو ترى ما تحوج من لي دو كازا كار داكي دونك شوف تنكيز مع داكي دونك سي با فريمون ايديال بو لي ديبيتون دونك نمشي على خدمة Donc je vais essayer de déjà fait de faire un doigt, mais pas un pied. Après je vais essayer de la jouer, mais de toute façon les notes c'est les mêmes. Donc déjà tu vois déjà un pied. Après voilà, soit ça manque un peu d'agué, soit je sais pas un pied. Donc voilà, donc j'ai assez parlé de cela. Donc si j'ai fait de nous voyons un pied à faire. Allez, Monsieur Salah, démarre. هذا تكمل دونك ثار بور ايفيتي ننجز على لاكينا باسكو انتي غنات تزيار شتي تطوح لكن كاين جو ايسيي دلا جو جوست جو ديكالي دان فيل دونك انتي تدي ماري شتي لاكينا دوزيام فيل دونك كنا نسيت تندي ماري ستاروزيام فيل لاكي راه وشي تطوح مي او مون الحوايج ننجز على لاكي دونك بور لي ديبيتون جو بونس فو ميو هاد تدي نخدم هكايا Donc, il est comme ça. Donc, tu as le deuxième fil, première case. Smith, tu as le deuxième case, tu as le deuxième fil, tu as le deuxième. Thank you.
Ecclésiaste d'ailleurs, encore une fois. Donc, ta deuxième fille, ta deuxième case, Bachat 5, comme assez que de notre indication. Sinon, je vais mettre la reprise de la c'est là. Ok. Donc, le rythme doit être 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vraiment qui est une chanson qui est indémodable, elle va traverser des années et des années. Allez, ciao ciao, je laisse la soirée, je vous dis de s'en aller avec les amis, merci à Salah.